¿Está grabando esto? Está grabando, pues. Hola, estamos en el mismo lugar donde nos quedamos la última vez. Jugando Minecraft en este árbol. Sí. Es menos interesante de lo que esperaban y casi me tiro al infinito y casi pierdo todos mis recursos. Y hay un árbol flotando. Bueno, ¿qué es eso? No olvidé. Hay una piedra volante. Lo que dije no tiene mucho sentido. No deja la cueva. Ahí está. ¡Uy! ¡Ah, mira! Tronco. ¡Ah! ¡Bloque drop! Hubiese perdido un corazón. No voy a cantarlo porque tiene copy. Ok, ponemos esto. Ya ponemos esto. Ya tenemos esto. Esto. Y pa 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 pam. Pa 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 pam. Estoy preparando carbón para hacer unas antorchas porque acá no hay carbón. Bueno, en realidad se llama huya, pero ya que quieren. Lo más aterrador del mundo. Ahora falta que venga un esqueleto, me dé un flechazo y me caiga hasta el infinito. Pero eso nunca va a pasar. Porque yo lo veré y le haré. Espera, me voy a hacer una espada. Está más seguro. 1, 6. 1, 6, ok. 1, 6, 1, 6, 1, 6, 6, 6. Ahora. Ah, mira, ya 6 de carbón. Aquí hago esto. Y ahora hago esto. Ah, solo tengo uno. Creo que el resto. Ok. Ok, ahora vamos a buscar un animal. Hay un pulpo. Un También es mental bajar de peso, ¿eh? Yo bajo por la mente. Bueno. Pero ¿cómo que baja? Ahora me estoy grabando. Oye, que está grabando. Hermoso. Ya olvidé que estaba grabando. Ya olvidé que estaba grabando. Esa vuelta. Ah. Bueno, sí. Vamos a tener que solucionar ese problema. Pero no hablan de nada importante. También lo dejo. Listo. Bueno, acá tenemos esto. Ahora vamos a... Amiga, una flecha. Y ahora soy el rey del mundo. Ahora somos tinte. Ahora hacemos esto y ahora hacemos pim, pam y pum. Ahora hacemos
Ñam. Ñam. Ok. Da miedo esto. Oye, cabra. Ahí está. Ay, tío. Ah, mira, carbón. Ñam, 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 ñam. Ahí está. Ya tengo carbón. Ok, ahora vamos por acá. Ojo, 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 ojo. Ojo que me caigo. Ojo que me caigo. Ay. Ojito, ojito. Ay. Ay, pobre mí. Ay, pobre mí. Ay, pobre mí. Ok, voy a correr. A mí un lado de lava. Traigo acá. Ya está. Ya tengo algo. Bueno. Ahora vamos corriendo. Tomamos esto. Ahora hacemos... Ahora hacemos algo súper peligroso y tontito aquí. Y cerramos esto. Ahora picamos mucho carbón. Esa es la parte más aburrida de todo el video. Papá. Papá. Papip. Pip pip. Papup. Ok, ahora tenemos todo esto y ahora vámonos de aquí. Oh yeah. Oh no. Bueno, tengo todo de piedra. Oh yeah. Traigo mob. Lo único que es. Ok, vamos a comer. Ahora vamos a volver a picar. Está haciendo matemáticas. 6 por 5 es 5, 5 por 6 es 6. No, mentira, no sé cuánto es. ¿Cuánto es ese? Es 5 por 6. Yo creo que sí. Nah. ¡Ay! Ahora a dormir. ¿Está siguiendo grabando? Ah, ok, sí, sigue grabando. Bueno, después de terminar esto. Da. Ahorita. No, ustedes no vieron nada. Bueno, dejo su antorcha. Igual tengo más palas.
hay más carbón. Perfecto, perfecto. ¿En qué día estamos? Ya me olvidé. Ya me olvidé. A ver, no. Lo que no. ¿Dónde está el día? No está el día. No, me perdí. Ah, no importa, estamos en un bioma de las montañas. Ahora, ese es el bioma de la taiga. ¿A quién le diría que las taigas son tan grandes? Lo que yo necesito solamente es un poco de hierro necesito. Así me hago un balde, un pico. De paso, yo que sé, una bota, un casco. Así yo me veo más lindo. Porque así me veo medio raro. Deberían. Suscríbanse. Bueno, seguimos picando. ¡Ay! Me agarró calambre en el pie. Ahora picamos. Calambre. Picando aunque nos dé calambre. Es un pi. Oh, pensé que era hierro. Pip y pap. Ah, boom. Ya, tenemos que encontrar algo. Ah, acá debería haber madera. Qué raro. Ok, sigamos corriendo. Pip. Ay, tengo que construir otro pico. ¿Dónde? ¿Qué rayos? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Bug de Minecraft. ¡Dame un huevo! Hola, pollo. ¿Por qué no escapas? Ya con un paso ya se muere. Pam, para, pam, pam. No imagino la pesadilla que debe haber ahí. Yo ya me olvidé cómo conseguir hierro en mi mundo que les presenté en el último video. Bueno, mira, vallas dulces. Dame estas vallas. Uy, vallas. Qué rico. Dame vallas. Dame vacas. Podría hacerme la de cuero. Rómpete. Ven aquí, vaca, ven aquí. Toma. ¿Cuántos cueros tengo? 2. Ah, pensé que... ¡Ah! Pensé que me dio 4. Si me daba 4 podía hacer unas botas. Y me sobra uno de cuero y con eso me puedo hacer cualquier cosa. Una caca. ¡Uy! ¡Esta! Me pasé del mar. Ya me perdí. Oh, mira, los sordos de ayer. Dame carne. Un conejo. Dije conejo. No se asusten. Cerdo. Tengo cerdo. Todo. Ay, menos mal, pensé que había dejado el horno. Yo no sé por qué pensé eso, porque lo pensé. Por fin la salida. Hola, vaca.
Sí, por fin volví al... No, estoy en una planicie y allá hay una sabana. Y acá hay... Perfecto. Pa. Olvidé mi mesa de crafteo. Ok. Momento de talación. Toma esto, árbol. Ah, no, me hago una foto así me sobra uno. Ahí está. ¿Por qué lo pico con madera? Porque yo quiero. Menos mal que el programa de grabación no muestra la cara, porque si no, yo hubiese visto la cara que puse porque mi papá se tiró un gas. Ok, tengo pescadito. 100% real, no fake. Necesito más pescados. Quiero pescados. ¡A pescar! Ven aquí, pescar. Pescado. Mío. Vente, asqueroso, vente. Dame salmón. Dame salmón. Dame salmón. Se lo he comido. Ok. Ok, ahora ponemos carbón. Y ahora hacemos mi pescadito. Ah, salmón. No hay nada, ¿no? Salmoncito cocinado. ¿De qué? ¿Qué vamos a ver, amor? Sí, ¿tenés de papel? Pip. Ahora... Porque ahí, este no sé cómo no te lo tiene, ¿no? Pero ahí cortan también, porque de última ponemos ese ahumador. los de 15 centímetros también los corten, así que lo mismo. No mismo que los corte yo y que ya habían cortado. ¿Entendés? Pip, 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 pip. Ahí venimos. Ujú. Pip, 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 pip. Necesito 2, 3, 4, 5, 6, 7. Y ahora necesito más. Ah, sí, me falta uno. 8. Listo, la mina menos eficiente del mundo. Ok, ahora seguimos. Vamos acá, hacemos una. Si se preguntan para qué quiero hacer un horno, es muy simple. Para hacer el ahumador, así mi comida se cocina más rápido, que tengo hambre. Esta madera no es. Ahí está. Ahumador. Algo que me encanta es su animación. También mi pescado ya está listo. Ya está listo. Ok. Ponemos el ahumador. Ahora ponemos la leña esta. Porque en total ya no la vamos a usar. No te escuché eso de la 1.17. No, de la 1.18. Ahora para que los mobs se... Ahora con una antorcha de redstone podemos evitar que los monstruos aparezcan. O sea, una luz los monstruos no pueden aparecer a una luz de menor a 0. Básicamente solo pueden spawnear cuando no hay luz. ¡Vete, sol! Ahora mimir.
Mimir significa dormir. Inteligencia, ¿no? La mentira, lo vi en un meme de un video de Minecraft Plus, donde decía los otros juegos, vamos a luchar contra todos estos monstruos. Minecraft, a mimir. Ya tienen que ver esos videos. Son perfectos. Pam pam pam, pam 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 pam. Ok, vamos a cocinar mi comida. Nada, ya está lista. Ok, a comer. Nunca me voy a hacer una casa. Siempre voy a estar vieja. Ah, no tengo hambre. ¿Para qué lo hice? Ok. Varios dulces están listos de ser plantados. Listo. No me hacen daño. Muajaja, tuve mi venganza contra ustedes, cosas. Du. Mejor. Ah, mira. Ok, voy a empezar a correr. Vamos a correr. Vamos a correr. Yo tengo más confianza de que... ¿Me ves? Entonces, por favor. Nunca no escucharon eso, ¿no? Tengo ganas de ir al baño. Ok, voy a pausar. Voy a ir a mi zona segura, al lado de mi cama. Y me voy al baño. Pero ustedes solo van a hacer unos segundos porque voy a hacer un corte. Así que hasta luego. No, espera, hasta luego. Ahí está. Y ahora estamos de vuelta. Ay, me siento más tranquilo porque ya fui al baño. Básicamente en realidad no les voy a decir lo que hice, pero lo están viendo. Lo que estoy mostrando. Y ya saben a qué esperan. Suscríbanse para tener más videos de cosas comunes. Tengo un canal de videos comunes y un canal. Mi canal se trata de cosas comunes, de juegos, cosas comunes y cosas sin sentido. Un poco de tonterías. Ya que así se llama una sección de mis videos. Las noticias de Joaquín. En el primer episodio dije su nombre original. No me lo roben. No me roben el nombre. La noticia más tonta del mundo se iba a llamar. Pero después le cambié el nombre porque creía que la gente me lo iba a robar. Ya que si alguien lo ve y tenía ganas de hacer unas noticias, me va a robar el nombre. Y si me roban el nombre, le voy a dar dislike a su video. Así que están advertidos. No me roben. No me roben. Ok, vamos a concentrarnos. Pensé que... bueno, sí tengo la manzana acá. Y unos palitos caer. Tengo miedo. ¿Vas a crecer? ¿Qué rayo? Pensé que se lo veía en el puto. ¿En serio? ¿En serio? Ay, no.
No escucharon nada. Bueno, sí, tal vez escucharon algo. Bueno, vamos a cocinar mis filetes. Cuac, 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 bueno, cuac, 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 cocínate, vaya, vaya ricas están, vaya están. Ricas están. Lo que pones. Lo que debería ser. Lo que pones. Filetes. Lo que debería dártelo desde la parte de arriba. ¿No lo creen? O sea que ¿para qué tienes ese hoyo? ¿Para qué tienes ese asqueroso hoyo? Ahí está. ¡Oh, mira, brote! Un bro. ¡Tengo suscriptor! Tengo 3 suscriptores. No, mentira, solo tengo 9. Yo tenía 10, pero uno se suscribió y... Solo tengo 9. Nada, gracias por los 9 suscriptores. Es un gran logro. O sea, no saben lo difícil que fue tener un suscriptor desconocido. Y gracias por la vista de uno de mis primeros videos, las noticias de Joaquín. Gracias. Gracias a toda la gente que me ve. Gracias. Gracias. Ustedes son motores. No, mentira, no son motores. No, si fuera un auto, sí. O sea, ¿a ustedes les gustaría hacer un auto? Si les gustaría hacer un auto, dejen like. Tienes todo el tiempo que quieras, todo el tiempo de tu vida, tienes para darles un solo like. Y compartir. Si lo comparte, hace más feliz. Si les gusta el video, denle like. Si les gusta mi contenido, suscríbanse. Y no pueden dar campanita porque porque mi canal es para niños. ¡Qué asco! Y si quieren compartirlo, compártanlo. No me importa que le den like, es su opinión, no la mía. Ustedes hacen lo que quieran. ¡Ah! ¡Qué rico! Bueno, nunca se va a hacer noche aunque rayo. ¡Ey! Dato curioso sobre el agua. Cuando te metes por acá abajo y estás viendo el sol, parece que es de noche. Sí, mira, hasta se ven las estrellas. ¡Hola! Ah, mentira. Solo se ve el sol. El sol es una estrella. Soy una estrella fugaz. ¡Ah! Soy una estrella fugaz. Soy una estrella fugaz. Au. No. Ay. Ay, tengo hambre. Ay. ¿Por qué? ¿Por qué a mí? Esa. Ajá, ahora tú no me haces nada. ¡Au! Ajá, no me haces nada. ¡Ah! ¿Cuándo dije que me cortaras? Me duelen las patitas. Menos mal que me diste estas zapatillas, porque si no, me iba a doler mucho la patita. Y ahora tengo cara de filete. ¿Se preguntaron por qué? ¿Por qué tengo un filete? Tengo cara de filete. Ustedes. Listo, tengo cara de filete y acá está mi cara. Acá está mi pico y mi mesa de crafteo y mis informes. Ah, casi me di todo en el orden correcto. Estos dos están en el orden correcto, pero la carne no me lo dio bien. Ok, vamos a craftear más carne. ¿Les cuento cómo cocinar carne? Pensé que eso era un pilo. Bueno, ponen
ponen su carne común en la mesa de crafteo. Espera. Pip. Si no le devuelve algunas partes significa que se quemó. Ok. Ahora vuelven y le da la comida cocinada. ¿Ves? Se me comió una comida. ¿Ves que tiene boca? Aquí yo sé cómo craftear una lanza. Deberían añadir lanzas. Le pones una flecha, 2 palitos y tenés una lanza. ¿Qué les parece? Y esta es la lanza, bebé. Y la mega lanza. ¿Y qué estoy haciendo con mis cosas? ¡Ah, qué lindo! No, qué feo. ¡A dormir! Ey, les enseño cómo comer carne sin tener hambre. Simplemente mantienen en la noche apretado el pulsor y van a ver que se les va a buguear la mano y la mano se les va a quedar como si hubiesen apretado algo. Pip. Ahí está. Qué rico la comida, qué rico. Espera, voy a ver si ahora encuentro en qué día estamos. Estamos en el día 3. Ok, pensé que estábamos en el día 4, pero no. A ver, voy a ver la grabación.